بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. نزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: فضل رمضان على سائر الشهور كفضل الله على عباده أو كما قال. Alhamdulillah, pertama dan selamanya marilah sama-sama kita panjatkan rahmat dan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sebentar tadi kita telah melaksanakan salat fardu subuh secara berjemaah seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dalam masa yang sama mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, pada kesempatan ini di ujung minggu ini insyaallah, sedar ataupun tidak, kita telah masuk puasa Ramadan ke-24 Ramadan. Kalau kita hitung dengan jumlah 30 hari Ramadan, di mana kita ada 6 hari Ramadan lagi kita berpuasa di siang Ramadan, dan pada malam Ramadan sudah tentu ada 5 Ramadan lagi. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah tentu kalau daripada awal Ramadan sampai saat ini, detik ini, yang kita telah usahakan, yang kita telah kerjakan, yang kita telah amalkan, mudah-mudahan walaupun sedikit, yang paling penting adalah fastaqima wa la tattabi'an. Yang paling penting adalah istiqamah. Walaupun sedikit, yang penting istiqamah. Tapi kalau sudahlah sedikit tapi tidak istiqamah lagi, ini yang kita kena muhasabah diri. Begitu juga kalau banyak tapi tidak juga istiqamah, juga sama. Jadi Allah Subhanahu wa taala lebih suka hambanya walaupun dia beramal sedikit tapi amalan tersebut istiqamah. Apatah kalau amalan itu banyak ataupun dikerjakan lebih daripada amalan satu amalan lebih daripada satu, maksudnya tapi perkara itu istiqamah sampai keterusan akhir Ramadan dan diterus lagi pada di luar Ramadan, itu yang Allah Subhanahu wa taala suka. Maka dari itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung daripada kitab pengajian bimbingan Ramadan yang telah disebut oleh kita punya MC tadi, Fadil Ustaz ataupun Bilal Muhammad Zain. Berkenaan kitab ini adalah karangan daripada kitab Syekh Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali Aidurus, maksudnya dikarang daripada Habib kita daripada kota Yaman. Jadi ada kita punya alumni daripada Tulabul Mesir, dia terjemahkan kitab ini untuk bimbingan kita bersama dalam kita mempertingkatkan kualiti ataupun kita dapat mempertingkatkan pemahaman kita, dan dapat juga kita mempertingkatkan penghayatan kita terhadap hadiah ataupun terhadap ibadah-ibadah yang Allah SWT sediakan sepanjang bulan Ramadan. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam fase yang ketiga ini, maksudnya kita sudah ibarat turun daripada bukit. Kalau turun daripada bukit ini, kadang-kadang ada orang turun daripada bukit tapi itu maksudnya terselim kan, sampai cedera. Kalau cedera sakit, dia tidak boleh meneruskan, terpaksa diangkat. Dan ada orang dia bergerak dalam keadaan perlahan-lahan, step by step, sampai dia selamat turun walaupun lambat. Ada orang dia laju selamat lagi. Jadi tuan-tuan, kita bergantung pada kemampuan iman amal kita dan bergantung kepada taufik izin daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dapatlah kita meneruskan ibadah-ibadah sepanjang Ramadan. Minggu lepas ataupun sebelum ini saya ada ganti juga kuliah Fadil Ustaz Amuri.
kenal tentang yang mana kita masuk bulan Ramadan ini sebenarnya kita berada dalam satu landasan ataupun satu pertandingan lomba lari. Kan? Lomba lari ini semua pemain pelari lah. Tidak ada yang baru step ataupun yang baru mula. Semua memang pelari. Semua pelarian dia itu ada yang maju, ada yang sederhana, ada yang lambat. Kan? Sebab tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, maksudnya kita dalam Ramadan, Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kita dua perkara. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, secara otomatis Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa kita. Kecuali pertama tadi rahmat Allah Taala ini dia meliputi seluruhnya. Tidak ada yang terkecuali. Kecuali orang yang mana tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia tertolak. Contohnya orang-orang yang tidak dipanggil dalam kalangan orang-orang yang beriman. Seperti mana Allah SWT sebut dalam Quran, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang yang beriman, telah difardukan ke atas kamu berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Seperti mana yang telah difardukan ke atas orang-orang yang sebelum kamu. Mana kita masuk bulan Ramadan, kita dapat berpuasa di siang Ramadan, kita dapat berqiyamul lail pada malam Ramadan, dan dapat kita mempertingkatkan amal-amalan di sepanjang bulan Ramadan ini. Semuanya adalah rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini juga sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi taufik hidayah kepada kita. Tapi orang yang mana tidak dipanggil oleh Allah, maka dia tidak ada. Maksudnya kalau kita faham di sini bukan Allah mereka ini terlepas dari tanggung jawab, tapi mereka berada dalam kegelapan, mereka berada dalam kesesatan, dan mereka berada dalam kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi walau bagaimanapun kita sebagai umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diutuskan oleh Allah SWT dari Allah Ta'ala tidak lain melainkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utuskan Nabi SAW melainkan untuk rahmat seluruh alam. Maksudnya tidak kisah dia sudah beragama Islam ataupun belum beragama Islam. Kalau yang sudah beragama Islam diingatkan lagi. Allah SWT sebut dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu amin. Wahai orang yang beriman, berimanlah kamu. Dan ada juga orang yang mana berada dalam kegelapan, masih lagi dia berada dalam agama selain daripada agama Islam. Allah SWT ingatkan lagi, yang mana mereka ini juga adalah tanggung jawab kita, dan mereka juga seperti mana Nabi SAW setiap hari mengetok pintu-pintu kaum Quraisy ini, apa yang keluar daripada bibir baginda Nabi SAW, Qul la ilaha illallah tuflihun. Katakanlah la ilaha illallah. Ataupun sebutlah kalimah la ilaha illallah, kamu akan berjaya. Nabi SAW jumpa seluruh para sahabat, seluruh yang sama ada dia suka ataupun tidak, sama ada keluarga Nabi SAW ataupun sebaliknya, semua Nabi SAW jumpa. Begitulah kita hari ini, kita tidak boleh fokus kepada sahabat-sahabat saudara kita seagama saja, tapi kita juga fikir bagaimana saudara kita yang belum beragama Islam, yang masih jauh daripada hidayah, dan mereka dekat daripada hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan peranan kita adalah seperti mana alhamdulillah kita di Masjid Negeri Sabah ini untuk Ramadan juga kita telah create satu program. Pertama, Ihya Ramadan. Ihya Ramadan ini sebenarnya ada juga pro kontra lah. Ada yang mengatakan bahwa Ihya Ramadan, kita jangan salah faham. Ihya Ramadan menghidupkan Ramadan. Jadi bukan kita mau menghidupkan Ramadan, tapi sebenarnya Ramadanlah yang menghidupkan hati-hati kita. Ramadanlah yang mentarbiyah kita. Ramadanlah yang memberikan kita banyak ganjaran-ganjaran maghfirah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita hidupkan satu di antara program-program aktiviti dalam bulan Ramadan ini untuk menarik yang maksudnya menarik minat ataupun mengajak manusia agar kita tingkatkan amal ibadah kita, dan dalam masa yang sama juga kita mengajak saudara kita yang belum beragama Islam juga sama-sama dengan kita. Di antaranya alhamdulillah kita ada buat satu program street more. Street more ini biasanya kalau iftar, kalau bazar iftar itu kan biasanya orang yang
berpuasa, dia jaga puasa dia itu sampai saat-saat hujung dia berbuka puasa. Nah, kalau tidak kuat iman dia, kan, kalau tidak kuat keyakinan dia, dia pergi bazar, kan, nah, dia boleh kawal pandangannya, dia boleh kawal dia punya perasaan, dia boleh kawal dia punya puasa, insyaAllah. Tapi kalau dia tidak boleh kawal mata dia, tidak boleh kawal perasaan dia, tidak boleh kawal nafsu dia, maka macam-macam boleh berlaku. Pandangan melihat perkara-perkara yang sia-sia, melihat perkara-perkara yang membuka aurat, kan? Begitu juga nafsu dia tidak terkawal, dia boleh lebih dari kemampuan dia, maka berlakulah pembaziran. Kan? Kalau niat sedekah, okey. Walaupun dia boleh banyak, tapi dia niat sedekah. Ini boleh banyak untuk dia sendiri, untuk makan sendiri. Asal dia makan satu juadah saja, yang 9 itu kan, tidak termakan. Jadi maksudnya berlaku pembaziran. Jadi pembaziran ini juga perkara yang ditegang oleh Allah SWT. Karena disebut dalam Quran, Innal bazirina kan ikhwan syaitan. Sesungguhnya pembaziran adalah saudara daripada saudaranya syaitan, laknatullah. Maka contohnya dirahmati Allah Subhanahu wa taala kalau di siang Ramadan. Tapi pada malam Ramadan contohnya istirahat sahur ini, istirahat more, maksudnya kita galakkan kita supaya selalu menghampiri ataupun mendampingi masjid. Karena kadang-kadang hari ini kita nampak masjid tempat memang maksud masjid tidak beri lari daripada ta'abbud kepada Allah. Maksud masjid ataupun definisi masjid itu mesti lari daripada ta'abbud kepada Allah. Kalau masjid sudah tidak ada ta'abbud kepada Allah, masalah. Jadi masjid ini adalah tempat kita beribadah. Masjid ini tempat kita satukan hati kita. Masjid tempat kita tawajuhkan hati kita. Masjid tempat kita sempurnakan agama kita. Pertama salat kita, muamalat kita, semua kita sempurnakan di masjid. Yang kedua, bagaimana kita dekatkan diri kita dengan masjid, sama ada dengan majlis ilmu, sama ada program-program agama, dan ada juga diantaranya kita klik, contohnya macam kita klik program ini masih lagi berjalan sampai hari ini, yaitulah Street Murray. Jadi Street Murray ini memang ada juga pro kontra lah, ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Sebab yang datang alhamdulillah, ada juga yang non muslim datang, kan? Ada yang tidak menutup aurat juga datang. Jadi ini peranan kita. Kadang-kadang kita sekadar komen, tapi kita tidak kembangkan pemikiran kita. Bagaimana mereka yang jauh, yang tidak pernah datang ke masjid, tiba-tiba dengan sendirinya datang ke masjid. Jadi apa peranan kita untuk mendekati mereka? Dan paling kurang, paling lemah, kita doakan dalam hati kita, semoga Allah SWT bagi mereka hidayah. Melihat masjid pun sudah dapat pahala. Melihat masjid pun, mudah-mudahan dengan melihat masjid ini, Allah SWT bagi mereka hidayah. Itu maksudnya konteks kita berpuasa ini, selain pada kita berpuasa menyempurnakan kesempurnaan agama kita, juga kita kena bawa kehidupan cara Nabi SAW, bagaimana dia sempurnakan agamanya, bagaimana dia sempurnakan agama Allah Subhanahu Wa Taala, di samping dia sempurnakan sahabat iman sahabat ini, juga dia usahakan juga kaum Yahudi yang jauh daripada agama dekat kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insyaAllah tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, kita mengambil sedikit berjalan tentang kita berada di akhir Ramadan, sudah berada di 24 Ramadan, ada 6 hari lagi berbaki untuk kita mencari Lailatul Qadar. Seperti mana khutbah Jumat baru-baru ini, tajuk dia mencari Ramadan, mencari Lailatul Qadar, bukan menanti Lailatul Qadar. Kita kena cari, kita kena usaha. Cari itu bukan pergi memburu, pergi hutan. Kan, cari itu bukan kita pergi shopping mall, cari itu bukan kita cari di bawah kolong, cari Lailatul Qadar dengan kita mempertingkatkan amal ibadah kita, dengan kita mempertingkatkan amalan rohani kita. Maka untuk mencapai ataupun mendapat Lailatul Qadar tidak mampu melalui kita punya jasmani kita tuan-tuan, melainkan dengan rohani kita. Begitu juga contohnya kita sholat. Sekadar kita salat takbir sampai salam, tapi roh kita, keyakinan kita
tawajuh kita tidak ada kepada Allah, maka sia-sia kita berdiri takbir sampai salam, penat-penat rukuk sujud, tapi kita punya keyakinan kita kepada Allah, tawajuh kita kepada Allah, dan juga ruh kita, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak ada connection, masalah. Maksudnya masalah itu yang perlu kita perbaiki, yang perlu kita kena perbaiki, perlu kita terbiahkan. Begitu juga kita mengerjakan ibadah umroh, haji, dan sekarang ini banyak orang naik haji. Dan kita tahu mengerjakan ibadah umroh ini hari ini kebanyakan kebanyakan kita hari ini banyak yang mampu untuk mengerjakan ibadah umroh. Maka dibagi kepada 5 bagian sekarang ini orang mengerjakan ibadah umroh. Dan di antaranya banyak orang, kalau orang berilmu naik umroh bukan karena semata-mata karena Allah, tapi dia menunjukkan bahwa dia memiliki ilmu pengetahuan dan dia boleh kuasai bermacam-macam bahasa, dan maksudnya dia menunjuk-nunjuk. Yang kedua, ada orang yang diberikan kelebihan rezeki, contohnya kaya, kan? Dia pergi umrah bukan mau hubungan roh dia kepada Allah SWT, tapi dia pergi umrah untuk melancong, untuk memperlihatkan dia punya hotel yang 5 bintang punya, kan? Hotel dia tidak perlu turun pergi maktab ataupun tempatnya Ka'bah, dia cukup tengok dari hotelnya saja, kan? Jadi tidak cukup dengan itu, dia beritahu lagi, dia viral kan? Yang ketiga, ada orang di sana, orang yang miskin, tapi sampai sana meminta-minta, kan? Bukan untuk ibadah, bukan tujuan untuk dekatkan rohani kepada Allah, tapi untuk meminta-minta. Jumpa jemaah ini minta duit, jumpa ini minta macam-macam, kan? Sebetulnya kita minta kepada Allah SWT. Jadi kita mau yang keempat ini, orang yang mana memiliki ilmu, memiliki harta, memiliki kesempatan, tapi dalam masa sama dia gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dalam masa sama, maksudnya bukanlah kita ziarah kota Mekah ini dengan jasmani kita, tetapi semata-mata dengan rohani kita. Kita bayangkan bahwa dulu Nabi SAW beribadah di kota Mekah ini dalam keadaan yang mana sebelum itu dipenuhi dengan berhala-berhala, dan dulu tidak punya bangunan-bangunan, tidak punya masjid yang indah, semuanya dengan padang pasir. Dengan padang pasir itulah Allah SWT terbiak satu keluarga, yaitu keturunan Nabi Ibrahim AS ataupun pasangan Nabi Ibrahim AS, yaitu Siti Hajar dan juga Ismail AS. Allah terbiarkan bagaimana daripada padang pasir yang tidak punya apa-apa, yang tidak punya tumbuhan, yang tidak punya sumber air, tapi dengan izin Allah Ta'ala, Allah perintahkan, apabila Allah perintahkan Nabi-Nya untuk tinggalkan istri dan anaknya di sana, maka setiap perkara yang Allah SWT perintahkan, setiap perkara yang Allah SWT perintahkan, semua ada kejayaan. Maka Allah tarbiyah istrinya, anaknya, sampai yakin betul kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka begitulah kita, setiap ibadah kita ini kita kena usahakan seperti bagaimana yakin kita kepada Allah sempurna. Begitu juga kita beribadah puasa. Jadi hari ini kita bukan kita memburu Lailatul Qadar, maksudnya di akhir Ramadan kita ya alhamdulillah kita korbankan masa kita berada di masjid, kita korbankan kita punya kesenangan kita sedikit berada itikaf di masjid, dan kita habiskan masa kita daripada kita berehat di rumah, habiskan masa kita di masjid baca Quran, duduk dalam majelis ilmu. Tapi dalam masa sama juga kita kena terapkan dalam hati kita bahwa apa yang kita buat selama ini adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk kita, maksudnya kita galakkan hati kita, mau tidak mau kita kena paksa. Kalau kita tidak paksa, perkara itu tidak akan berlaku. Maka dari itu tadi kita mencari al-qadar, bukan menanti al-qadar. Jadi kita mencari ini, kita kena ada kesungguhan. Seperti mana Allah SWT sebut, fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah kamu atas perkara ketaatan kebaikan. Disebut dalam hadis Nabi SAW berkenaan tentang bagaimana kita usahakan dalam 10
malam terakhir bermula dari 21 Ramadan sampai sebelum takbir raya ataupun sebelum dilakukan kelihatan bulan menunjukkan bahawa sudah sampai Syawalnya. Maka disebut dalam hadis Nabi SAW daripada Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata Rasulullah SAW apabila masuk 10 hari terakhir di bulan Ramadan, baginda mengemaskan kain sarungnya, ini bersungguh-sungguh dalam beribadah, menghidupkan malamnya serta mengejutkan ahli keluarganya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, hadis ini hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Nabi SAW bila sudah masuk 10 akhir Ramadan, Nabi SAW, sedangkan di luar Ramadan Nabi SAW sudah beribadah yang begitu panjang, yang begitu hebat. Tapi masuk dalam 10 akhir Ramadan, Nabi SAW lagi memperhebatkan lagi mempertingkatkan lagi amal ibadahnya. Kan? Jadi kita hari ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, kita sudahlah amalan kita sedikit, kan? Masa yang singkat lagi di 10 akhir Ramadan ini. Jadi kita kena usahakan untuk kita pertingkatkan. Janganlah kita, kadang-kadang ada juga yang kita kadang-kadang sama ada diri kita sendiri yang membisikkan hati kita sendiri, ataupun di kalangan kawan-kawan. Kan kadang-kadang kita mau beriktikaf sudah. Kan kadang-kadang ada juga hasutan-hasutan buat apa lagi kamu mau iktikaf, buat apa lagi kamu mau qiyamul lail, kan? Cukup di rumah saja. Jadi kadang-kadang benda itu kita dengar saja, tapi untuk kita percaya ataupun untuk kita diamkan diri di rumah, kalau boleh di 10 akhir Ramadan ini kita paksa diri kita supaya kita banyakkan masa kita di rumah Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak rugi orang yang banyakkan masanya di rumah Allah taala, malah Allah Subhanahu wa taala suka. Karena di masjid ini tuan-tuan, kita berada dalam masjid ini bukan kita sesama kita saja, tapi keberadaan kita dalam masjid ini kita dipenuhi dengan para malaikat. Kalaulah pada malam tersebut kita bertemu dengan malam Al-Qadar, maksudnya contohlah kita baca Quran ketika itu. Bacaan Quran kita itu lebih baik daripada 1000 bulan. Maksudnya kita baca Quran lebih baik kita beribadah sepanjang 83 tahun. Kan subhanallah. Jadi maksudnya amalan baca Quran kita lebih baik. Kalau kita salat lebih baik daripada 83 tahun. Kalau kita berzikir lebih baik daripada 83 tahun berzikir. Kalau kita ketika itu bersedekah lebih baik daripada 83 tahun sedekah. Makanya itu kalau kita lihat, Masya Allah, orang berbondong-bondong sudah setelah Ramadan itu mereka akan pulang. Jadi tidak salah, malah digalakkan dalam Islam. Dan disebut lagi dalam hadis yang lain, baginda Nabi SAW juga bersungguh-sungguh beribadah pada 10 hari terakhir dengan kesungguhan yang tidak dilakukan pada hari-hari yang lain. Maksudnya Nabi SAW di 10 akhir Ramadan itu Nabi SAW tingkatkan dia punya amalan dia, digandakan amalannya tidak sama seperti di hari-hari lain. Maksudnya di akhir 10 akhir Ramadan ini Nabi SAW memang subhanallah, sehingga kan tidak ada masa dengan istri, tidak ada masa dengan anak, tidak ada masa dengan perkara-perkara yang lain, malah Nabi SAW membagi sepenuhnya dengan ibadah. Karena itu kita tuntut yang dirahmati Allah SWT pada hari ini, kita ada lagi beberapa hari ini untuk kita ingatkan hati kita, untuk kita pesankan hati kita, terbiahkan hati kita, karena perkara ini memang perkara itu dalam apa yang kita buat kadang-kadang tidak menjadi kebiasaan. Untuk menjadikan kebiasaan, benda itu kena paksa. Kalau tidak dipaksa, dia akan datanglah. Begitu contohnya kita sholat qiyamul lail, sholat tasbih, sholat hajat, taubat dan sebagainya, bukan menunjuk-nunjuk. Walaupun di luar Ramadan kita tidak buat, walaupun di awal sampai 20 Ramadan kita tidak pernah buat, tapi di sekitar akhir Ramadan kita buat. Itu maksudnya kita paksa diri kita supaya benar-benar dengan setelah akhir Ramadan amalan yang kita buat keluar dari bulan Ramadan, amalan itu berterusan sampai bertemu dengan Ramadan yang akan datang. Dan disebut juga dalam kelebihan-kelebihan di antara kenapa perlu kita memburu malam Al-Qadar ini, karena Allah SWT telah rakamkan dalam Al-Quran dalam surat Al-Qadar. Di antaranya Allah SWT telah muliakan malam Al-Qadar ini karena kalau dibandingkan dengan malam dan dua siang Ramadan, Nabi SAW lebih suka beribadah
ataupun mempertingkatkan amal ibadahnya pada malam Ramadan. Karena malam Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala di antaranya Allah SWT wahyukan kepada Nabi sallam dengan perantara malaikat Jibril alaihissalam, yaitu diturunkan Al-Quran kepada junjungan mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kalau di siang Ramadan banyak orang bangun, banyak orang sedar, banyak orang maksudnya dia memperlihatkan puasa dia memperlihatkan dia punya salat, dia memperlihatkan baca Al-Quran dia memperlihatkan amalan dia, sedekah dia. Tapi kalau malam sedikit. Kebanyakan orang akan penat tidur. Hanya orang yang diberikan kemanisan, ketakwaan saja yang mampu untuk bangkit pada malam Ramadan. Maksudnya dia hidupkan malam Ramadan bermula daripada maghrib sampai terbit fajar sidik. Dan dikatakan paling lemah, maksudnya orang yang menghidupkan malam ini selemah-lemahnya yang paling lemah orang yang mampu sholat maghrib isya saja. Itu yang paling lemah. Maksudnya maghrib isya saja kerjakan, subuh tidak sempat qabla subuh, sholat subuh saja. Ini yang paling lemah. Dan tingkatan daripada lemah ini, maksudnya dia ada buat lagi qiyamul lail, dia ada iktikaf lagi, kan? Tingkatan di atas lagi, maksudnya dia apabila dia iktikaf tu, dia tidak keluar lagi. Maksudnya kalau kita niat iktikaf, itu niat iktikaf dalam masa itu terus. Kita penuh dengan adabnya itu masuk masjid, melihat masjid, selawat salam, masuk masjid, masuk dengan kaki kanan, masuk masjid dengan ada wudu, masuk sunat tahiyatul masjid, lepas tahiyatul masjid, sunat taubat, sunat hajat. Kalau mau witir boleh juga witir. Kalau sudah witir tidak perlu witir. Terus habiskan amalan. Contohnya dia baca surah 3 surah sekurang-kurangnya. Kalau tidak mampu 3 surah ini, baca 2 surah. 3 surah diantaranya surah Ar-Rahman, Al-Waqi'ah dan Al-Hadid. Kalau kita mampu lagi tambah 2 surah lagi, surah Sajadah, surah Al-Mulk. Kalau tidak mampu baca 2 surah saja, surah Sajadah dan juga surah Al-Mulk sebelum tidur. Kalau tidak mampu juga sekurang-kurangnya kita baca surah Al-Mulk. Kalau tidak mampu juga sekurang-kurangnya kita baca ayat Kursi sekali 3 qul. Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Tidak mampu juga ayat Kursi saja. Tidak mampu juga. Sekurang-kurangnya bacalah sekurangnya 3 ayat sebelum tidur. 3 ayat ini surah Al-Ikhlas. Kalau kurang daripada itu, takut kita tergolong dalam golongan orang-orang yang lalai. Maksudnya apabila dia tidur tanpa dia membaca kurang daripada 3 ayat, maka dia tergolong dalam golongan orang-orang yang lalai. Jadi paling kurang kita baca surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus kita zikir sampai tertidur. Tidur, niat waktu tertidur niat untuk kita bangkit. Yang mulai untuk kita tahajud, taubat, tasbih, dan juga sampailah kita bersahur dan masuk sholat subuh, qabla subuh sampai subuh. Ini yang amalan yang luar biasa. Adapun apabila dia beriktikaf di masjid, tiba-tiba ada hajat, ada orang minta tolong, kan? Ada orang minta tolong, dia keluar disebabkan tunaikan hak saudaranya lebih afdal daripada dia beriktikaf. Apa tadi kalau dalam urusan dakwah, contohnya ada orang ataupun kita diajak untuk ziarah saudara kita yang sedang sakit, kan? Ataupun saudara kita yang dalam keadaan yang jauh daripada agama, kan? Jadi pada malam, alhamdulillah kita malam-malam di sini ada street morning. Street morning tuan-tuan, kan? Alhamdulillah kita bersama dengan belia-belia, bersama dengan anak-anak muda, kan? Jadi kita sambil kita sekurangnya kita ajak orang nanti kemudian sama-sama sholat subuh sama-sama. Sebab mereka sudah masuk dalam kawasan kita, kan? Jadi tidak salah kita ingatkan mereka. Kalau di luar mungkin mereka terganggu. Tapi bila mereka sudah masuk kawasan kita, kawasan masjid, maka peluang kita untuk kita sampaikan kepada dia. Sebab nanti di akhirat kelak takut dia dituntut kita. Ya Allah, waktu saya di dunia saya pergi masjid, tapi sedikit pun dia tidak ajak saya pergi masjid. Sedikit pun dia tidak ajak saya untuk buat baik. Jadi kadang-kadang mereka ini juga dakwah kita balik. Jadi sekurang-kurangnya kita tegur mereka, kan? Kalau boleh datang lagi, contoh kan,
Alhamdulillah kita coba santunilah perkara tersebut. Mudah-mudahan menjadi di antara sedikit kita punya usaha kita untuk kita kembangkan agama kita insyaallah. Jadi yang pertama tadi itu di antara tingkatan-tingkatan sekurang-kurangnya paling lemah itu kita jaga maghrib, isya, subuh. Kalau dia tidak dapat jaga maghrib, isya, subuh sudah itu memang sangat lemah. Dan takut dia lemah tu sampai tahap dia tidak mendapat rahmat Allah. Yang kedua dia tidak dapat maghfir Allah SWT. Apabila rahmat dan maghfir Allah SWT tidak dapat, takut-takut dia tidak terlepas daripada atqa minan nar, lepas daripada api neraka jahanam. Sedangkan orang yang telah masuk dalam bulan Ramadan, dia akan dapat rahmat, maghfirah dan atqa minan nar. Maka dikatakan sangat rugilah orang yang masuk bulan Ramadan tidak dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak mendapat rahmat Allah taala. Masuknya bulan Ramadan tidak diampuni dosanya. Masuk bulan Ramadan sampai akhir Ramadan tidak mendapat daripada atqa minan nar. Bagaimana buktinya? Di antara contohnya, masuk bulan Ramadan dia tidak berubah, masih juga dengan amalan yang lagu dia, amalan yang sia-sia dia, masih lagi tidak dapat jaga salat, masih lagi tidak dapat jaga Quran, masih lagi tidak dapat jaga puasanya, masih lagi tidak dapat jaga amalannya, masih lagi ini orang-orang yang takut tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi. Jadi kita usahakanlah mudah-mudahan kita dan juga saudara kita, pasangan kita sama-sama kita pelihara, sama-sama kita jaga. Mudah-mudahan kita semuanya mendapat rahmat, maghfirah dan juga atqa minan nar. Dan ulama beritahu apabila kita sudah mendapat dua perkara ini, orang yang dapat atqa minan nar ini dia akan potensi besar akan mendapat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ini juga adalah pilihan Allah Taala juga. Bukan semua akan dapat. Tapi untuk kita yakinkan hati kita, sekurang-kurangnya kita telah hidupkan amalan Qiyamul Lail, sekurang-kurangnya dari segi keyakinan kita ada keyakinan. Tapi soal bertemu, merasai, kan itu hanya Allah SWT saja yang mampu berikan kepada seorang kepada hamba-hambanya. Malah ulama beritahu kalau kita dapat bertemu dengan malam Al-Qadar, kita tidak boleh ceritakan kepada orang lain. Sebab dia takut dia jadi satu sum'ah ataupun satu ujub. Kan? Ada orang ni, ada pernah kita jumpa 2-3 orang yang mana dia ceritakan macam-macam. Kan? Sedangkan perkara itu adalah rahasia Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan untuk diceritakan, tapi untuk dia merasai, untuk dia rasa sedih, untuk dia rasa supaya perkara ini tidak mau berpisah dengan bulan Ramadan, tidak mau berpisah dengan Al-Qadar. Kan? Kalau dia ceritakan dia jumpa malam Al-Qadar contoh, kan? Macam-macam lah dia cerita. Kan? Jadi takut dia tidak teruskan perkara tersebut, dia cerita sekali-sekali. Jadi itu yang masalah. Tapi kebanyakan orang-orang yang bertemu dengan Al-Qadar ini, di antaranya kalau orang yang istiqomah sampai di luar Ramadan istiqomah, di mana dia telah berjumpa dengan Al-Qadar. Di antara ciri-ciri orang yang bertemu dengan Al-Qadar, maksudnya keluar daripada Ramadan, dia mampu istiqomah, puasa sunat, ya, mampu istiqomah jaga salat waktu semalam, mampu istiqomah jaga qiyamul lail, mampu istiqomah jaga agama, mampu istiqomah jaga amalan dia, jaga perkara-perkara kita sebut ini adab-adab dalam kehidupan dia, di mana dia telah berjumpa dengan Al-Qadar. Walaupun dia tidak sadar, tapi sebenarnya Allah telah bagi dia nikmat tersebut. Tapi kalau keluar Ramadan dia telah berubah atau makin teruk lagi, takut dia tidak bertemu dengan malam Al-Qadar. Tapi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, beliau memberitahu selagi mana kita berusaha, selagi mana kita beramal, insyaAllah tidak ada perkara, tidak ada amalan hamba Allah SWT yang terhalang daripada perkara kebaikan. Melainkan Allah SWT bagi ganjaran tersebut kepada mereka. Yang terakhir tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, keutamaannya juga disebut dalam hadis Nabi SAW, barang siapa yang berdiri beribadah pada malam Al-Qadar, diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Disebut man qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban
ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berdiri pada malam-malam Al-Qadar dengan penuh keimanan dan pengharapan kepada Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ini di antara disebut juga lah. Jadi waktu-waktunya, contoh waktu yang disebut di sini dalam hadis Nabi SAW yang disebut oleh Imam An-Nawawi, ketahuilah bahwa malam Al-Qadar itu wujud setiap tahun. Ia dapat dilihat dan disaksikan oleh sesiapa saja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki daripada kalangan manusia pada setiap tahun dalam bulan Ramadan. Sebagaimana diperkuatkan oleh hadis-hadis dan berita daripada orang-orang saleh yang menyaksikannya. Biasa mereka melihatnya terlalu banyak untuk dihitung. Maksudnya tuan-tuan yang dirahmati Ta'ala, orang yang dapat menyaksikan malam Qadar ini tidak dapat dihitung. Maksudnya banyak orang yang dapat merasai, tapi bukan mau diceritakan, bukan mau disombongkan, tapi itu menunjukkan bahwa kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang seterusnya sebelum saya tutup, daripada Umar Al-Khattab anhu, ada beberapa orang sahabat Nabi SAW diperlihatkan dalam mimpi tentang malam Al-Qadar pada 7 malam terakhir. Lalu Rasulullah bersabda, aku melihat mimpi kamu sekalian telah bersamaan pada 7 malam yang terakhir. Maka sesiapa yang mau mencarinya, carilah pada 7 malam yang terakhir. Muttafaqun alaih. Sebut lagi dalam hadis yang lain daripada Aisyah radhiyallahu anha, Nabi SAW bersabda, carilah malam Al-Qadar pada malam-malam ganjil daripada 10 malam terakhir Ramadan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan daripada kita memburu malam Al-Qadar ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, seperti mana Nabi SAW jumpa malam Al-Qadar, sahabat jumpa dengan malam Al-Qadar, dan begitu juga lah kita jumpa seperti mana Nabi SAW jumpa malam Al-Qadar, begitulah juga sahabat jumpa, begitu juga lah kita jumpa malam Al-Qadar. Maksudnya mesti sama seperti mana amalan Nabi SAW, sama seperti amalan para sahabat, sama seperti amalan salafus shalihin, tidak boleh bertentangan. Contohnya Nabi SAW menghidupkan malam dengan beribadah, mendekatkan diri kepada Allah, tapi kita cari malam Al-Qadar tapi bertentangan. Contohnya kita pergi pantai, duduk di pantai melihat pantai kan, ataupun kita pergi masuk hutan, betapa di hutan kan. Jadi perkara itu tidak dibuat oleh Nabi dan juga para sahabat. Jadi apa yang Nabi SAW buat, apa yang sahabat buat, itu yang kita buat, maka samalah seperti mana mereka dapat, begitu juga kita perolehnya. Tapi kalau kita cari daripada cara Nabi SAW dan juga para sahabat, maka takut-takut bukan malam Al-Qadar yang kita jumpa. Apa disebut Allah Muhammad ada disebut bukan malam Al-Qadar, tapi malam kedai. Ada malam kedai kan, kedai yang dijumpa, hutan yang dijumpa. Jadi kita mau cari malam Al-Qadar, malam yang mana diturunkan Al-Quran. Al-Quran ini untuk hudan linnas, ialah untuk petunjuk kepada manusia. Mudah-mudahan yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak baik itu ada kelemahan dan kejahilan saya. Mudah-mudahan hari-hari berbagi di akhir Ramadan ini, tuan-tuan, kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala campakkan kembali dalam hati dan ibadah kita. Mudah-mudahan kita bersangka baik, dan setiap amal ibadah yang kita kerjakan sepanjang bulan Ramadan ini semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kena bersangka baik, jangan kita bersangka buruk, ataupun jangan kita putus asa. Walaupun salat kita ala kadar, walaupun bacaan Quran kita baru Fatihah saja, walaupun zikir kita tidak sampai 110 saja kan, walaupun sedekah kita tidak sampai sedekah seperti mana orang-orang yang dermawan, kita mampu sedekah 1 ringgit saja, kita bayar zakat pun zakat yang harga yang biasa saja kan. Mudah-mudahan kita bersangka baik, semua itu adalah amalan-amalan yang kita buat semata-mata kerana Allah, maka apabila semata-mata kerana Allah, Allah akan terima. Tapi kalau kita bersangka buruk, maksudnya kita dalam ibadah ada juga kadang-kadang kita bersangka buruk, mungkin ala kadar sadani amalan apa mungkin Allah bagi sedikit saja, jangan. Kalau kita kena bersangka baik, disebut Allah bersama sangkaan hambanya. Kalau kita sangka baik dengan Allah, maka Allah akan buka bermacam-macam ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk kita insyaallah. Itu saja yang baik kepada Allah, yang terbaik kepada
saya. Hadza wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا اللهم بارك لنا في باقي شهر رمضان وارزقنا في ليلة القدر في حديثنا وقدسنا يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك ونستغفرك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.